Abuti, dumedisa bana. Dumelang bana. Na le se le ikemiseditse ho ithuta Sesotho bana? Kajeno re ithuta ho baka llofo ya bohobe. O tla hloka yeast, metsi a futhumetseng, tswekere, letswai, oli, flour, kenya ntho tsohle ka sekotlolong. Tswaka mme o dube. Jwale re kenya motswako wa rona o kgethehileng, chocolate. Jwale re kenya llofo ka ontong. Re tlameha ho ema metsotso e 30. Bohobe bo lokile. Jwale ke lekgetlo la hao. Na o ka bolella motho hore na a etse llofo ya bohobe jwang ka Sesotho? Motswako wa hao o ikgethang ke ofe? O ka kgetha eng kapa eng? You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.